Quand le noir perdure dans la lutte contre l'esclavage, son combat ne reflète qu'un hommage mérité. Car, penchant vers l'horizon son étiquette humaine, le soleil se couchant dans la splendeur du soir, où tous les regards vivement se perdent sur la vie des héros. Touché par le silence du buis de nos ancêtres, il n'est pas d'autre pensée que de se tourner vers Afrique pour en être témoin d'Amérique. Noir, métis, petit et géant, quand la sueur du nègre semble s'accrocher au temps de sorte qu'il ne resta que son âme comme héritage. Qui sommes-nous, symbole de peau d'ébène? Nous sommes les enfants des révolutions, nés de la vaillance de nos pères, nés de la vertu de nos chairs. Nous sommes les fils de l'émancipation, nous sommes les descendants partageant une seule mère. Nous sommes la communication des valeurs nobles, les frères brisant toute frontière. Comme écrivit Oswald Durand, quand nos aïeux brisèrent leurs entraves, ce n'était pas pour se croiser les bras. Pour travailler en maître, les esclaves ont embrassé corps à corps le trépas. Leur sang à flot engraissa nos collines. À notre tour, jaune, noir, allons, causons sol légué par des salines. Notre fortune est là, dans nos vallons. L'indépendance est éphémère, sans le droit à l'égalité. Pour fouler heureux cette terre, il nous faut la devise austère. Dieu, le travail, la liberté. Saluant les héros de Vertière, les ténors de cette terre. Si la vie est une lutte, je suis né avec mon gant de boxe sur ma peau. Nous sommes ensemble l'expression de nos victoires. Un rappel au passé pour nous capturer le présent. Nous sommes l'État, la République, la nation. Nous sommes le pouvoir. Nous sommes l'insurrection. Nous sommes les patriotes de la liberté, de l'égalité et de la fraternité. Nous sommes ce peuple amoureux de la vie dont j'en suis progéniture. Noir, haïtien, je l'affirme et je l'assume. Noir, haïtien, je l'affirme et je l'assume. Tant bien de mal dans un univers où l'homme est exposé au vacarme. Coup de feu, destruction, manifestation, guerre civile, meurtre à l'affiche. La vie meurt, la mort vit, le cœur endiablé, l'amour enveloppé de haine. Pourquoi détester un être si dans les chaînes de la misère il s'en est sorti? Pourquoi le racisme si le monde n'est formé que d'une seule race? On ne choisit pas de naître noir ou blanc, dans les villes ou dans les banlieues, perverti ou moraliste, pauvre ou riche. Foutez-en la paix, cessez l'indignité, l'humain meurt, il ne peut plus respirer, abat vos pieds dessus. Nous avons mort de ce monde de rage. Nos idées, nos comportements, ils sont brisés en compartiments. Nos idées, nos comportements, ils sont brisés en compartiments. Quand la liberté vient mourir sur le fond de l'existence, je crie donc mon envie de cesser d'être esclave de l'incertitude à travers le buis du silence de la vie. Alors, dites-le-moi, quand aurai-je le droit d'être moi-même, de vivre librement? De ma couleur de peau, de mes choix d'études, de mes préférences sociales, de ma religion. N'ai-je pas le droit d'être moi-même? On se démène, les ethnicités nous malmènent. On est à genoux, éradiquons ce fléau. Soyons solidaires, élevons-nous. Nous sommes uniques de cœur, mais même de race. Nous sommes ces êtres dotés de l'immunité humaine. Sortons de nos coquilles et faisons de l'amour notre confort. Du fait que la mort soit notre plus grande certitude, vivons le présent, serrons-nous les coudes, car l'humain n'est pas une question de couleur de peau, mais de cœur. Je suis noir, humain, je l'affirme et je l'assume. Je suis noir, humain, je l'affirme et je l'assume. Nidar, l'islameur.